Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabatku yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, saya di sini akan mengucapkan ribuan terima kasih yang sudah mendukung channel saya, dan saya ucapkan ribuan terima kasih untuk subscriber-subscriberku semuanya dimanapun Anda berada. Dan di sini saya akan mendoakan semua yang merasa kena penyakit gila, kena penyakit patah tulang, kanker susu, dan lain sebagainya. Saya sebagai mendoakan saja, dan barangkali Allah menakdirkan, Allah mengijabahi doa-doa saya, insya Allah, Allah karim. Ya sahabat, saya tidak meminta uang kepada Anda. Saya hanya mendoakan saja untuk Anda semuanya yang merasa kena penyakit medis atau non medis. Saya doakan semuanya, putarlah video ini, jangan sampai diskip ya. Ditaruh di atas gelas, ambil air gelas, 1 gelas air suci. Setelah kamu ditaruh di atas gelas, nanti kamu menjawab, mau memutar video ini, menjawab qabiltu dan mengaminkan saja, dan nama yang mau didoain itu siapa namanya ya. Terus jangan lupa misalnya Endang bin Bambang gitu, Binti kalau perempuan, Binti kalau laki Bin ya. Kalau orang gila ditaruh itu, nanti diminumkan atau dikasih makan, misalnya kan susah kalau orang gila kan mau makan apa susah ya, dikasih ditatasi di mana lah yang bisa. Kalau saya tak diraukan gitu ya. Alhamdulillah saya bisa, saya pernah mengobati orang gila, bukannya saya bisa ya karena Allah ya. Saya mendoakan orang gila karena Allah. Saya make begini, terus saya doakan terus, tapi memang ngamuk ya sahabat. Kalau belum ngamuk, kamu pakai kebatinan. Dan bagaimana cara kita merogoh sukmo atau fokus dari orang mengobati orang gila kan fokus ya, dari alis itu dibayangkan ya, fokus hati, mulut, pikiran jadi satu. Terus nanti apa yang kau rasakan nanti bisa, itu namanya membuka mata batin. Mata nyata dan mata batin itu beda. Oke, mata nyata ini saya melihat apa adanya, tapi malah mata batin dari hati, mulut, pikiran. Nanti kamu bisa merasakan sendiri. Coba aja. Oke. Nah, satu. Yang kedua, jadi kalau yang kena penyakit apa saja ya, itu semua saya doakan masuk di sini, dan saya akan ditulis di skripsi ya. Bagi yang ditulis semuanya doa saya di skripsi, kalau yang kena penyakit dan sebagainya. Kalau yang itu udah saya pernah nulis nur buat itu orang ngobati orang gila ya sahabat, itu sing Allahumma sultani azim wajil manil koti wajil wajahil karim, itu saya tulis. Cari aja video, kamu ngetik nur buat Nur Salimah, Nur buat, itu di situ muncul, tapi di kolom skripsi ya. Saya nggak bisa nulis di depan video ini, saya nggak bisa ngerti saya ya sahabat, maklum sudah tua. Oke. Sahabat, di sini saya akan mendoakan sedunia dan akan menyapa dulu sahabat yang setia dengan saya. Nah, saya menyapa dulu. How are you Indonesia? How are you Arab Saudi? How are you Sri Lanka, India, Pakistani, Bangladesh, Turki, Hambesi, Oman, Singapura, England, Jerman, Taiwan, Hong Kong, Yunani, Eropa, Prancis, Brunei Darussalam, Malaysia, Filipina, seluruh dunia. Thanks you for your comment. Jangan lupa klik comment, share. Oke? Share. Sahabat, dimanapun Anda berada, saya akan mendoakan sedunia, medis atau non medis. Bagi yang kena penyakit, kamu menjawab qabiltu,
mau memutar video ini menjawab qabiltu dan mengaminkan di dalam hati, disebut namanya siapa yang kena penyakit. Oke? Dari mulai sekarang saya akan mendoakan. Oke. Dan sebelumnya saya berselawat dulu. Selawat 1 kali, insya Allah dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala 10 kali. Oke, ya bareng-bareng bersolawat. Ya. Rabbi khalaq taha min nur fi iftiram fi iftiram nadahu bil ya muqtar antal amin antal amin lamar taqar baital ma'mur salla iman wa qaddana birabbihil bahir jahil. Oke, thank you. Sahabat-sahabatku yang dimanapun Anda berada, saya akan mendoakan yang skebernya menurun. Jangan khawatir, pasti Allah akan menunjukkan jalan yang terbaik untuk Anda semua. Oke? Yang merasa rumah tangga belum punya keturunan, saya akan doakan, ya Allah, saya doakan orang yang kepingin punya keturunan, orang yang kepingin usaha, orang yang kepingin punya kepingin memberantas hutangnya tanpa riba, ya, membantas hutangnya tanpa disadari, dan Anda hanya virit saja. Nanti saya tulis viritnya, oke? Dan orang yang kepingin penyakitnya diangkat semua dari ujung kaki sampai ujung rambut, dijauhkan dari corona, dijauhkan dari musibah, dijauhkan dari wabah, dijauhkan dari semua masalah-masalah, dan dipermudahkan urusannya, hajat-hajatnya. Insya Allah Allah akan membukakan pintu tobat, lan pintu hijrah, lan pintu hidayah, lan pintu rezeki, lan pintu jodohnya yang belum rumah tangga, lan pintu jalan yang terbaik, lan pintu usahane, lan pintu segala semua urusannya Anda semua yang memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke. Dan saya akan berdoa. Sebelum kita berdoa, kita ngasih penjelasan saja, jangan di skip, diputer, di share, dan jangan lupa klik komen, share. Oke? Bila video ini bermanfaat, insya Allah ini saya tidak meminta uang kepada Anda dan memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya manusia biasa seperti Anda. Karena saya sering memohon kepada Allah, barangkali doa saya diijabah. Karena saya merasakan sendiri, saya mengobati orang gila, saya hanya berdoa saja, Allah itu kabul, sahabat. Insya Allah. Makanya saya, apalagi saya sekarang sudah hijrah, puasa Senin Kemis tanggal 13, 14, 15, Masya Allah, ya. Alhamdulillah, saya merasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan semua hajat-hajatku insya Allah akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya. Oh ya sahabat, yang kepingin punya, saya mau menulis di skripsi, ya, doa, semua doa, ya, yang kepengen doa tobat, doa fitir, doa hajat, ya, doa tahajud. Insya Allah kalau saya ada waktu, saya akan tertulis, oke? Karena waktunya itu. Nah, kalau yang itu, yang lain-lain itu doa nurbuat itu, kalau saya untuk mengobati orang gila, ya sahabat, ya. Sekarang saya mulai, oke? Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'ma wa yukafiru majida. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakas syukru kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma rabbana taqabbal mila sholatana wa siyamana wa rukwana wa sujudana. Rabbana tuhamilna mala taqata lana biqwang surana kaumil kafirin. Rabbana la tuji kulu uba utait hadaitana wa hablana milatunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana firlana wa liwalidina wali jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'u minhu wal anwat innaka alang kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala khairi khalaihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka ilman nafian wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Allahumma inni as'aluka ilman nafian wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Allahumma inni as'aluka ilman nafian wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Bismillahirrahmanirrahim. As-sabirina was-sadiqina wal qanitina wal munfiqina wal mustabirina bil ashar. As-sabirina was-sadiqina wal qanitina wal munfiqina wal mustabirina bil ashar. As-sabirina was-sadiqina wal qanitina wal munfiqina wal mustaghfirina bil ashar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illahul halimul karimu. Subhana rabbiyal azim alhamdulillahi rabbil alamin. As'aluka mujibari rahmatika wa azzaima maghfiratika wal ghanimata min kulli birri wassalamata min kulli ithmi la tadalitan ba ila qafarta wala hama illa warajtahu wala hajatan hiya laka ridon illa qadaitaha ya arhamnar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-rahmanir-rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. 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 Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Allah, kabulkanlah hajat-hajatku, doa-doaku lantaran saking Gusti Allah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ya Allah, angkatkanlah penyakit yang lagi diderita mereka yang memohon, yang memutar video ini atas izin-Mu ya Allah, atas kekuasaan-Mu ya Allah, atas kelebihan-Mu ya Allah, atas kekuranganku ya Allah. Saya memohon doaku, hajat-hajatku dikabulake lantaran saking Gusti Allah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-rahmanirrahim.
Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdina syiratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya Allah, sesungguhnya aku berlindung kepadamu ya Allah. Angkatkanlah penyakit yang lagi diderita mereka-mereka di organ tubuh medis atau non medis ya Allah. Jauhkanlah dari godaan, tantangan, rintangan, cobaan-cobaan, ujian. Cukup sekian, terima kasih ujian dari Allah Subhanahu wa taala ya Allah. Yang pada kenang sebulbu yang memutar video ini dijauhkan ya Allah. Dibodrek para mekmarik cukup, tidak mau ke rumah sakit ya Allah. Jauhkanlah dari riba, jauhkan dari mara bahaya, dijauhkan dari fitnahan-fitnahan, tuduhan-tuduhan ya Allah. Jauhkanlah dari orang iri, dengki, mentakir dan lain sebagainya ya Allah. Saya memohon kabulkanlah doa-doaku lantaran saking Gusti la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafiru majida. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultani. Allahumma Rabbana taqabbal minna sholatana wa siyamana wa rukwana wa sujudana. Rabbana tuhamilna ma la tuqatalana bikfang surna kaumil kafirin. Rabbana la tuji kulu obadait hadaitana wa hablana miladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana firlana wali walidina wali jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'u minhum wal amwat innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala khairi khalqi Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nurijati wa siri sari wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa salam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nurijati wa siri sari wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa salam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nurijati wa siri sari wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Amin Allahumma amin. Jangan lupa klik komen share. Oke. Kita akhiri. Wabillahi hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.